بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إياك نعبد وإياك نستعين. Ar bicí maincór de asé ekkán sual añárar koumor babute, zibá niki Malaysiar mazé ASEAN or mitin óiye ibar babute. Ar hás gorí elabar ASEAN or mitin or mazé de asé hodún noiya decór manúic hodún de asé cámil óiye. Kiyólla Amerika honó ASEAN or honó membar no. Noóileyo mogor de asé yiánor mazé cámil accíl. ASEAN or mitin or mazé oinno decór hotá hoiyé de iín no, ziín niki añára Rohingyar babute, Bormar babute hotá hoiyé, yián kessú point de asé añí onorar mottún cámil goríyum, mane buzó de zubanor mazé. Eçé hotá bicí, ziyán niki zoruri, yián be fúnibar dorhar de. Rohingyar mabala, yiánor sombonde aijjó honókka de behétor faisala ASEAN or torfóttun no de. Há, mogor bicí dece ASEAN or membar ókkole bicí dece ar Malaysia yó yiánore zahér goijjé, ziyán niki Rakhine State asé, ani añárar Arkan. Yiánor mazé ziín niki mabalat ókkol soler, Mog bagi ya Rohingya dormiyanor mazé, iínore joldittú joldi behétor banaibálla buli de asé, Bormar hókumotor de asé, ki goijjé, message diyé. Te ASEAN or mitin or mazé hás gorí añára Rohingyar babute yián hoó giyé de, Rohingya wafes zaibogói, taráre tarár zagar mazé diya foribó, tarár hók taráre diya foribó. Or Security Council, Human Right, UNHCR, or baár decór modot tarár hañsé foóñsa foribó. Zetodin mula tará niki de asé behétor agor dóil óiyoré nuaiyé. Yáni Rohingyare zodi Borma, Bangladecóttu zodi wafes Bormar mazé zargói de óite gile, tarár zaga taráre diya foribó, or tarár hók taráre diya foribó, or tará zetodin mula de asé nizor hassar baror mazé tíyai no fare, hétodin mula de asé baár decór or insáni modot ókkol tarár hañsé foóñsa foribó. Te mani ASEAN or mitin or mazé yó yián hotá uiththé, Rohingyare wafes loi zaibar. Kiyólla yián ekkán Asian country r mazé sobse boro ekkán refugee crisis. Yián honó cóñço mabala no. Te yiánor mazé Amerikar hókumotor hañsé yián dorhás goijjé, Bormar hókumotore joldittú joldi yiánore de asé zanaibólla, or yiánor mazé sip dibolla, Rohingya koum iínore Bangladecóttun or sóhi salamotor sáte decór mazé wafes loi zaibólla buli. Mogor hoóñtte loi zaibó, yián honókkara de asé date fix no óiyo. Há, Rohingyare loi zaibar babute hotá hoiyé. Mogor ziyán niki asóli statement Rohingyaye mager demand asé, añárar Rohingya nationality, yiánor sombonde ASEAN or mitin or mazé honókka de discuss no goré. Hóde hóde ASEAN or mitin or mazé uán hoiyé de Bormar right, yáni zendilla niki oinno koumottún azadi asé, oinno koumottún nationality asé, héndilla itará yó Rohingya koum híinor hókdar, íin diya foribó, tarár hók taráre diya foribó. Te zedún niki 2017 lóti fura duniyar hóbor ókkol sair, iínor mazé honókka de yián no hoó de ken itaráre Rohingya nationality diya foribó, hotá yián totally no hoó. Hotá yián hoiyé de hár ekká de mitin or mazé itaráre zendilla niki Bormar citizenship law asé, hé motabek itaráre yó hé decór hók diya foribó Bormar hókumotottún, or zendilla niki zar zar sompotti taré taré diya foribó, zar zar zagar mazé taré taré diya foribó. Toh Rohingya demand ziyán niki hoór, añáráre Rohingya nationality, yián possible no, yián honó uggwá meeting or mazé discuss no goré. Yián óilde de ekkán cóñço message, ASEAN or meeting or mazé kissú hotá Rohingyar babote hoiyé de, inore añí onorar mottó share goijjí de. Kiyólla aijjó añára uán no fai, zennán niki ekkán de professional statement ekkán bair ó, yián aijjó de asé ASEAN or torfóttun bair no óiye. Óito fare yián or mazé aró behétor táile táit fare. Zodi faidda óito gele, incállahu taala, one buzé de zuban or mazé share goríyo. Assalamu alaikum.